Face reveal noi choi lo, si pabin check pon nangpuri lasi nangthan det pon non pen. Face ka reveal arni ke special dei, lasi pini ke reveal avelo. Lang video kachemenei along an sitame monit face reveal lo ke isi special dei pusi alang chipu dei. Audio Jungle. Hello guys, kadokave aphanta kadap keme kardom pajirlo, good morning. Lapen ke non ne class dam bom boyo, class damde aphrang isi alam chethan pon pui sinang pu, la non alam chethan ploplo viral dei. Athe viral ta kaprek kaprek aphan kali, kopima tangte itum kachinghon dei akorte komatlo Jebes Teron alang face reveal det pu. Bonsitame alang reveal kali, inut Akash Tisso pu amonit si reveal lo, bonsitame kopi apotsi ka reveal lo dei. Labang neli tame ning oilak lo mate ning asapso. Ning ke-oi ason dolo, athe alang ke face reveal ave, alang video kachemenei along an sitame monit face reveal lo ke isi special dei pusi alang chipu dei. Bonsitame alang ke special dei kali, alang methang face reveal ave aphrangsi kaprek atum face reveal pidetlo, lake koson. What word of five letters Neliphan le neli non sitame reveal ave, sitame bang face nang reveal pidet pute ili sitame ning oilak dei, lapen ke ili keklemkle mate ajat kebi longle mate klem longle akam sitame jabardast menang ke koi ke ili sitame ning oilak dei, lapuson thotsi alangli kopilo putangte Jebes Teron aphanta kopisi face ka reveal lo dei, alang ko-an lone photo along anta ma video. मुझे पता है अगर मैं तुम्हें तेज भगाऊंगा तो तुम मेरी जान ले सकती हो, लेकिन मैं फिर भी तुम्हें भगाऊंगा। बाबू। Video rider bro. Vlog mate roaster, roasting. Only चपरी ही बुलाएगा, ओनली चपरी ही बोलेगा, हाँ? ठीक है? मुझे मॉडल कहा करो। Only. An sitame alang ke face chepaklangkle. Face chepaklangkle anpar alang mo face reveal ho alang isi special mate. Oh my God! Wow! Ning arong arni pu pathiksi alang face reveal ji pu. Alang pilo video along an sitame alang nangchethan, bonsitame kopi apotsi face reveal pidetlo. Dei, labang ning duk meme mate ning oi meme, alang Jebes Teron sitame alang chetheklong pulo tangte alang ke aning oi. Mate aning tame jangjeji. चुप हो जाओ, चुप हो जाओ। Athe alang video along an sitame alang chipu kopilo pulangte ne face reveal avelang, ne masi pohet pu alang, ne face reveal avelo ke ne kethang iduk dolaplo pu lahai luhu sitame alang chipu dei. Ante lahai kachipu pen kopilo ante alang ke ale kedo ke, non ke alang ke face ta reveal sitame ale avelo, ulta si kaprek atum si non theklong laplo. Social media mate all YouTuber atum an ke alangphan, YouTuber pen akaprek rat osomar sumi mate bangphu bangphi atum an sitame alangphan ke achera ke theklong-etlo. Non ke alang ke face reveal de ke special aphan ke alang ke nangnelo. Alang sitame laso video chetheklonglo mate Akash Tisso video chetheklonglo lapen inut malo putangte Karbi Boys sitame alang sitame pidunlo lapen face reveal aphan. Lasi kopi apotsi alangphan face ka reveal pilo laso apot abangsi ning oilaklo dei. Matangte alang Jebes Teron sitame laso video le damlo pute alang sitame aning cho-oilak dei, neliphan ne lason sitame kadokave si aning cho-oilak dei. Taklap ka reveal pilo la nangtumphan nangchoningrilo. Lapen ke Akash Tisso nang kosonsi laphan face ka reveal pilo mate face nang lason alang pilo ho Jebes Teron aphan dun thek-o mate rep ta thek-o pusitame nang alangliphan face paklangkledet pu ason asonte social media along chethang thudetji apotlo. Te bonsitame nang non ke alangphan face paklangdetlo, non ke alang kopilo putangte Jebes Teron non ke face reveal de arni ke alang ke bi bidet ta chok do. Ako bi sitame alang ke avelo athe ex aphan si alang chera ke theklong-etlo, ketheklong atum abang ke ako o bisi theklong thulo, ketheklongle atum abang ke non theklonglo. Ante lake amethang YouTube mate amethang along pen mate amethang kache reveal ji, amethang kachepaklangji pu achera si non ke kaprek amonit atum si non ke alangphan chera paklang pidetlo, lake kopilo ning duk dei mate lake ning oi. Lasi alangphan ke non ke special day sitame alang ke non ke loss lo pen alang ning chot-pilo. Alangli nahok sitame Instagram tonghon ani Facebook page along sitame alang YouTube along sitame alang ke face chepaklangkle. Kaike sitame mask chephung het dei. Photo along sitame jupo jupi atum along chothai sitame mask si phonghet, rider dam sitame mask si phonghet lapen kepilo roster klem pusitame alang ke kopine effect jokpo alang achera cheplangkle dei. Bonsitame kopi pulo non ke alangphan face pa-reveal det ke lake itum sitame ning oi mate ning duk dei. Bonsitame ne ba ning dukdunlo, kaprek atum abang ke face theklong loklo pulo, kaprek atum abang ke aning arongji, bonsitame ne abang ke nening si jangje ronglo. Pima putangte alang methang si chepaklang ne a-face mate alang methang chipuvek ne mo face ke-reveal arni special day do-i pu. Amethang chipudet pinon. Lapen laso video along ke face reveal lo cholo, chepadim chek parang pui lasi nangthan det ponon pen. Face ka-reveal arni ke special do-i, lasi pini ke reveal avelo. Mo laso arni si reveal po. Dei. Ke inghong si ale avelo. Special day mate Jevis Teron face reveal ji pu special day ke itum ke non ke inghong nangnelo. Athe pilo putangte Jevis Teron abang ke supporter dopik dei. Supporter dopik athe ke adhek nong theklong nang ta dolo, adhek nong theklong netum ta do. Adhek nong face theklong ta dolo, adhek face theklong ta dolo dei. Sitame supporter atum abang ke face ketheklongle si dopik lang dei. East asar lapen West asai sitame alangphan face ketheklongle ke dopik lang dei. Laso apotsi alang mo face reveal special day ahut ke alangphan mo ke support abang dopikji matangte a-support atum an. A-support atum an ke alangphan face theklongle lang atum an ke alangphan kelang aphan si ko-an ne dei. Sitame non ke lason arni ke avelo, lasi ning oilo lapen kadokave aphanta dome thakme, good morning, lapen ne class dampo, kedam ke sorry ajan, okay, tata, bye bye, see you next chapter.